Dɔ̱ŋ ɛ word Nuäär ɛ kɛl i̱ dɔ̱ŋ cɛ liŋ. But kä ruacdɛ mëë cia liŋ pan cɛ jɔɔc word Nuäär ɛ kɛl kenɛ liŋ. Kä jɛn ɛ kuël ɛ lat pan ɛ ɣöö Murle ba kä kɔn jakä ba na kɔn a tɛk. I̱ yɔɔp bi ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wäl nyääk bi kulɛ mup bi kulɛ wä kä köpɛ. Exactly jɛn inan ci tuɔɔk. Exactly ci Murle pan cikɛ wä. Ca nɛ kɔn ca kɛ wä dua̱c mac ca kɛ wä ni kä wun but. Kä bar mac kɛ wä bi wäl nyääk bɛ kulɛ move to Aköbɛ. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. But sadly kɛ wä ram mi ciek kɛ wäl nyääk kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ɛ kɛn i̱ nyieni kɛn kɛ Riek Machar. Nakä community i̱ dɔ̱ŋ i̱ nyieni kɛn kɛ Riek Machar. Jɛn ɛn tämɛ kɛn i̱ da̱ŋ wäl bäkɛl wuni da̱ŋ wäl bäkɛl. Kɛ cië man i̱ wäl nyääk cäŋ ni luaam mi dɔ̱diɛn. Cië man i̱ wäl nyääk kɛn gaat kuɔɔk. Nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl ɛ wäl nyääk ɣän. Baŋä moc kɛ dey, baŋä moc kɛ mäc. Bia Murle, bia moc kɛ mäc, yɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ kulɛ wä, bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ wä nä. Bɛ kulɛ wä, bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ la busy, i̱ gal i̱ dɔ̱ŋ i̱. Bi ku la busy kɛ Murle mëë latkɛ. Pan ɛ cia liŋ yɛn diaal yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ Ga̱a̱c Duɔl Kiɛɛr. Ɛ kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn gaat kɔn. Sadly. Lakin ci kɛn consequences. Ɛ ɣöö liɛɛl yuk ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ɛ ɣöö ɛ direct to mi lät kɛn kɛ ci kɛn understand. Tämɛ wäl nyääk plan ɛ lätdɛ pan. Duŋni ram mi tëë ca̱r. Kuɔ wäl nyääk kualɛ pac nööŋ ni pan jɛn wanɛ mɛ mëë ca kööp ɛ kööp. Ca luɔc jɔw. Ca luɔc kä wa̱a̱t. I̱ kɛ tëëkɛ kööp mi ba wä luɔc thi̱n ɛ kɛn. But now a wäl nyääk duŋ mi ram mi tëë ca̱r. Wuni da̱ŋ wäl bäkɛl kä thok duëëliɛn. Tëë ci li̱w pan. Derɛ ŋa̱c ɣöö nɛy ti. Pila ɣɔ̱kiɛn diaal i̱ kɔn ya naŋ tin kual rɔm gaat koc jɛn cieŋ i̱ ya waŋ kɛn. Derɛ ŋa̱c nɛ mɛ consequences kɛ ɛ duunɛ. But kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ya bööni mi̱eth nhiam. Te mi ba wä bɛl Riek Machar in te ni ɣä thiec ji̱n. I̱ gal mi na̱k Riek Machar mi na̱k kɛ nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl thok duëël kɛl. Kä gaat ro̱o̱t, kä gaat ro̱o̱t kuɔɔk. Tin bɛ thi̱n ɛ wäl nyääk ba wä blame ni Riek Machar mi an ɣä thiec ji̱n. An ɔ dee ku la tëk i̱diɛn ɛn gaar wec gua̱a̱r. Ci yɛn nɛy ti kɔn te kä kumɛ. Ku la yɛn a cɔl kumɛ kɔn a kɛ lun ŋäcnɛ yɛn nɛy ti kɔn kuɛl guɔ̱r kɔr ja̱a̱ni. Ɛn ɛmɔ tämɛ ɣöö jɛn consequences kä ti kɔn lät yɛn kɛ. Dɔ̱ŋ ci yɛn a ŋäc kɛ ɣöö cä bi la̱r yɛ mi ŋot i̱ guri ja̱a̱ŋ. Ɛ ŋot i̱ guri ja̱a̱ŋ. Ku Nuɔ̱ɔ̱ri ku lɛ li̱w ɛ jiäk inɛ. Mi ti̱i̱ kɛ car dɔ̱ deri yɛ cu car ni mi. Mi ŋuɔ̱t ɛ kiri yɛ ni car ɛ jɛn ɣöö cäŋ näk nɛy ro̱o̱d a ruac ŋa̱c jɛ ɣöö ba la la̱r kɛ yɛ. Ku ɣöö run ɛ kɛl. Ɛ dɔ̱ŋ bɛ wä teni kɛ gua̱a̱th mi banɛ röm thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ jɛn ɛ kuɔl a lar ɣöö gari. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci dhɔran yɛ dee cu jiäk inɛ. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Cia ci gari ben tiɛw. Wä lɔw kɛ lia̱a̱ kɛnɛ ji̱ käny kɛ ji̱ pan gak ca ŋuɛn miny tuil ca dee luɔr kɛ luɔr ɛ pan. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Dee kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn gaat gɛɛkä. Ɛ di nööc gɛɛkä. Ɛ ciöl gɛɛkä. Ɛ ŋa gɛɛkä. Dee kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö bäkɛ raar kä lap kɛɛl. But walɛ yɛ kulɛ jɔɔy ɣöö kɛ ɣöö ca la̱th ni mi̱th nhiam. Guic tha̱a̱ŋ nath ɛ ɣöö ɣän mi cä mi̱th cäŋ lɛ tha̱a̱ŋ nath lɛ li̱w a lɔ̱ŋ a thɛɛk mi camä di̱t ni jɛ. Mi gɛɛr wec. Mɛt ni mɛ buar. A buar kä gua̱ndɔɔŋnikɔn. Tëë kɔn tëë kua dhɔn nuäärä kualɛ jakä wä bɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ walɛ. Tëë ca dhɔn nuäärä ca biöl. Ni kä jiɛɛndiɛn ni kä Bentiu. Ni kä jiɛɛndiɛn ni kä Egypt. Tëë ya dhɔn nuäärä tëë ya biöl. Ɣöö ca dhɔn nuäärä dee bi yuɔr piny inɛ kɛ kuän. Kɛnɛ nyi̱r. Nyi̱r naarä baaŋ. Na̱kɛ cieŋ kɛ duuk wurɛ kɛl mi yuar yio̱mɛ cä. Kɛ ɣöö cia nɛn kä ruac ɛ ruac kɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl. Ɛ jɛn ya waŋ ni Laŋken. Laŋken mëëdan ɛ ɣöö bɛ kän ken ɛ waŋ. Nikɛ ko̱ 2013. Ɛ jɛn mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ gaŋ jɛn ni. But sadly ɛ jɛn mɛ bo̱o̱th dhɔl the same mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛ gaŋ Laŋken. Jɛn ca Laŋken ya bi waŋ kɛ ciötdɛ. Jɛn ɛn ɛn jɛn i̱ ruac ruac ɛ dan ɛ cäŋ i̱. I̱ te ɣɔk ɣöö i̱ te kɛ lɔw. Ti bɛ juɔcni ɛ Bentiu i̱ te Riek Machar bɛ bi juɔc rɛy lɔɔkä kä bäny Riek Machar kä Jubɛ kä thi̱ji̱n kä jɛn i̱ te Riek Machar bɛ bi juɔc rɛy lɔɔkä i̱ bɛ juɔcni ɛ Bentiu. Nɛy tɔ tekɛ car puc. Ɛ jɛn ya lät ɛ wä nyääk. Wä nyääk jakä yɛ panɛ jɛ mɛ ya kööp ɛ kööp i̱ lo̱cni ɛ kööp i̱ lo̱cni kä ŋa̱t ɛm. Lo̱cni rɛy lɔɔkä. I̱ tɛ Riek Machar bi wä juɔc kä kööpɛ kualɛ kuɔt kɛ ri̱i̱n nhial kä wä kä Jubɛ. Tämɛ jɛ nɔn ci jiääni mɛ jakä jɛ. Cɛ bi resolve kä wä ciɛ mani da̱ŋ wäl bäkɛl wuni da̱ŋ wäl bäkɛl thuɔ̱k duël kɛl ɛ wäl nyääk. Kuɔ cɛ na juɔc dhɔriɛn. Kä muɔ̱t tɔt cɛ na juɔc dɔɔr. Tämɛ ci gaat cikɛ ben ɛ vulnerable. Kɛnɛ na̱k ni kɛ yiëë rɛc pan. Kɛnɛ dholi ka jiö tëë kuakä lɛ bi nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciöt wäl nyääk kɛnɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl. Kä ba bi lem ni Riek Machar mi te ni ɣä thi̱ji̱n ɣä Jubɛ. An ɣä dee kula tëk i̱diɛn ɛn gaar wec guäär. Riek Machar jan ɣä thi̱ji̱n ɣä Jubɛ. Bi na jiɛn kä Jubɛ ba̱ny kɛ yɛ piny kä Jubɛ i̱ tɛ Riek Machar mi ba juɔc rɛy lɔɔkä rɛy ji̱ käny. Kä Pangak kä ba̱ny kɛ yɛ piny kä Jubɛ. Nɛy tɔ tëë wi̱diɛn. Human being kuɔth kɔn wa kuoth raan ca jɛ kɛ ce̱t kuɔth. Wa kɔn ca kɔn ca ci kuoth cɛ kɔn ca ce̱t kɛ ce̱tdɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ kuoth ɛ ku kɔn ɛ ca kɛ ce̱tdɛ. Kɛ nɛy ti lät kɛ ti̱ti̱ kuɔl ɛ ce̱t mi tekɛ thi̱n ɛn kiɛ cikɛ te thi̱n. Mi dee ram mi ci mɛ bo̱o̱th dhɔl kuɛ nyuur kɛ wäl inan ca ku gɛ̈ɛ̈l lɔ wëë li̱w. Ci gaat diaal yakä juɔc dɔɔr ɛ kɛn. Kɛnɛ wäl nyiee kɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ. Kɛ tɔ̱nɛ gaat ji̱ bi la wee muɔ̱ny rɔɔdɛ yɛ ri lɔcdɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p Laŋken inɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kööbä. Jɛn ɣän yɛ bɛ kiɛ piny pan dhɔr yɔal i̱ bar ma̱a̱ny. I̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p wur mi cua Riek Machar mɛ kä thi̱ji̱n kä Jubɛ. Mɔ kɛ wuni pi̱cä. Ɛŋu la ba̱ny kɛ Riek Machar piny kä Jubɛ? Ba bi go̱o̱r gaat. Gaat rɛ̈ɛ̈ni ti ca cie manikiɛn thuuc ja̱a̱ŋ. Ba kulɛ bi juɔc dɔɔr ciëëni mɔ kɛ wuni pi̱cä. Tämɛ bakɛ lɛt bɛ nyɔk juc dho̱rikiɛn. Bi kua wa vulnerable dɔɔr. Mo ja̱ŋ rɔ thi̱n, mo jepɛ rɔ thi̱n. Ci tëë diaal ɛ nyir diaal ɛ a bä kap män diaal ɛ a bä kap ɛ ja̱a̱ŋ. Ŋut ɛ ba̱ny ɛ ni ɛ kɛ wan yɛn guɔ̱nan ca ja̱ŋ thiec mɛ pɛy yɛn nyir nuɔ̱ɔ̱rä mɛ i̱ ŋu. Ci dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ca vulnerable. Lar kuël a tëk mi te di̱n ɛmɔ wec guäär. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn mi cia liŋ wee anɛ kɔn yakä thup pan jepɛ. Thok duël ɛ cɛ pɛn thi̱n. Ci mi dɔ̱ŋ pay ben kɛn thuk duël i̱ da̱rɛ. Ɛ thok duëël cie man i̱ wäl nyä te kä wa̱a̱dɔ. Mɔ jɛn i̱ tɛɛr Riek Macar bɛ bi juɔc rɛy lɔɔkä mɔ. Nɛ kiɛn dee yɛ kulɛ juɔc kä muɔ̱ɔ̱t tɔt. Ɛ kɛn ɛ ci bi li̱w pan. Kɛnɛ gaa jiöw tëë kɔn ëë ca kulɛ bi jiɛɛŋ gua̱a̱nan la ciɛ läŋ. Kɛ cär mi cä liŋ nɛy da̱ŋ ŋuan kɛ ciɛ läŋ. Rɛy nɛɛni diaal ëë ci li̱w pan. Gat wec nuäärä. Ram mi la guic jɛ wee duŋ jiäŋ ɛnɛ mɛ kui̱ yɛ. Ɛ jɛn bɛ kɔn thuul lɛm lɛm inɔ. Mi wanɛ wä lan i̱ ɣöö i̱ tɛkɛ kum mi nyieeny kɛ kɔn kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ cia liŋ. Kä Ga̱a̱c Duɔl Kiɛɛr. Cɛ lar kɔn clearly ɛ pan la tɛn nɛy ti nɛɛni. Kä yɛn dhɔl min kuäl a lueek yɛ. Word cual i̱ lukɛ ɣän lo̱o̱ jɛ lo̱o̱ mi jiääk. But pan cä yɛ jiö määth. Gaari yɛn wuni raan gua̱n tɛɛr mi cɛ i̱ jiö cɛ i̱ nöŋ läär. Cu cua yääkni. Tämɛ min ci bɛɛk kä yɛn dhɔl nuääri diaal ri̱wdun ti kɔn a tekɛ social media ni. La yua yuɔr ni rɔɔdu kä Facebook du mi naan. I̱ ɣän i̱ bä ŋa̱a̱ luee, i̱ ɣän i̱ bä ŋa̱a̱ luee. La cua yuɔr ni rɔɔdu thi̱n mi tɛk information a ɛ kac iɛ wä lɔɔrä i̱ kɔn nuäär i̱ bum nɛy yɛn aŋa. Ma ji̱ raan mi cɛ ino̱ŋ information. Kä gua̱n tɛɛru li̱pɛ liŋɛ. Tämɛ min ci nuäär ruac päl kɛ jɛ. Except kɔn a galuŋ ti ci nɛ yuɔr jɔɔdan kueth. Ɛ kɛn ti ce̱tkɛ nyinkun kɔn. Mi a wee lat kɛ ruac mi thuɔ̱k bi cäŋ ɛ gat mi duŋ tiit. Bɛ rɔɔdɛ wä yuɔr kä social media ɣän lueek Galuk, lueek Galuk, lueek Galuk yɛn aŋa. Wec mi ci na ruac thi̱n derɛ a wec. Ɛ tɛ dhɔl nyin tiɛɛni yɛ wä nɛn kɛnɛ nyier nyin tiɛɛni ti jilɛ tɛw tɛw nɛ kä social media. La luk ni mɔ ca lar ɛ Galuk ɣä brother Galuk ɣä lueek ji̱ lueek ɣä kɛ ŋu. A wec ci na ruac thi̱n. Mɛ nakä kɛ jɛn kulɛ guɔ. Ci guɔ ni wä bi na ruac. Mi tɛɛ mi jiääk mi ca lar ram mi kɛl mi te rɛydan ba jiök mi ci lar rɛy duer. Ko jɛn mi naar kul luee. Mi tɛɛ mi jiääk mi ca lat ɛ gua̱n tɛɛr ba ŋa̱c banɛ thɛm ni wä kɛl ɛ wä gua̱n tɛɛr tɛɛ mi jiääk mi yɛ lɛl. Bia yɛ wä riŋ kä social media. Ɣä ɣän i̱ lueek Galuk ɣä. Galuk di yɛ lueek ɛ wä di. Bi na ruac i̱di min ca pär ruac i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö bi na rɔ la thuɔ̱k. Ciɛ wäl nyieek ruac kɛ ciöt ɛmɛ ci na wä nä. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Thilɛ ram mi kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Thilɛ ram mi thieekä kɛ more than me. Ma bo̱o̱th dhɔl mɛ jälɛ dɔɔr. Ɛn ram mi ŋäcɛ. Thilɛ ram mi cä lät kä ŋuak more than ma bo̱o̱th dhɔl. Lakin mɛ cɛ bɛ pär ruëëc te mɛ cɛ wä kä ja̱ŋ bä la̱rɛ. Ɣöö te mɛ li̱w kɛ lɔ wee duunɛ. Wäl nyieek mɛ tɛkɛ Makal. Mi yɛ wä jiɛn kä America wanɛ la wä jiɛn dhɔrɛ närä. Tämɛ mɛ ca jɛ ram mi nani ci rɔ luɔc kä wä bɛ nuɔ̱ri bɛ kɛ nä. Ciɛ nɛy dee nak kɛ pan kɛ ciɛ ma dɔɔn wɛn diaal. Jɛn gua̱a̱p bi ma thi̱n. Bä lar ca wäl nyieek ca bi luee i̱ kɛ wen ɛnɛ tɛɛr amia maar kɛ jɛn ci jɛn i̱ kɔn la wiarä yuɔr kä social media. Ci raan ŋäc ɛ gua̱a̱k ɣöö ci pan mɛ yɛ ruac kui̱ gar yual i̱ wi̱c yuɔr lul. Tɛn i̱ la wiarä yuɔr kä media. Gali wi̱c luee ji̱, gali wi̱c luee ji̱n ŋu. Ɛ ji̱n ŋa? Ci na ruac wi̱i̱. Kɔn ɛ wi̱c yuɔl. Bi nɛ wä jal kɛl run kuɔ̱m mi lät nɛ ɛ kɛl. Lakin mi tɛ duer mi ɛ duer cu na jiö. I̱ kam da ja̱ŋ thilɛ maley. Bi dhɔl nyin tiɛni ba rɔw yɔr media. I̱ lueek ɛ luk, i̱ lueek ɛ luk. Ɛ ji̱n ŋa? Lueek kɛ wee bi na, ci na bi ruac wi̱i̱. Kulɛ go̱ri wee banɛ la banɛ bi rual kɔ imagine mi cä ruac ni kun ɛ kɔn mi ɛ kulɛ loc. Ɛ yɛ ciötdu kulɛ mention bi wee bi duuni kɔn ko̱r. Jɛn kual nɔɔl ja̱ŋ ɛnɔ. Ciɛ wee kun ɛ yɛ la buɔy in. Ram mi ci na nöör pan ɛ nöör ni Wuɔl Nyääk. Kɛnɛ Math Bo̱o̱th Dhɔl ɛ kualɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ni kɛ day one. Ni mëë ca na nöör ni mëë yakɛ la̱r kä thiec ji̱n kɛnɛ Gatwec Duel. Ɛ tɛkɛ Facebook mi kɔn create i̱ ba nikɛ 2011 kɛ kui̱diɛn ma kɛ Gatwec mɛ yakul bi jaak commissioner kä Nasir. Gatwec Juak. Mɛ yakɛ yiɛn ni kɛ Gatwec Duel. Nɛmɛ nöör rɔɔdɛ cieŋ, ɛ cieŋ kä kɔn. Gua̱n wee banɛ la̱r kɛ, gua̱n wee banɛ la̱r rɔ. Ci yɛn nɛy ti kɔn la mar in kä social media i̱ lueek ɣä ŋa wuni lueek rɔɔdun. Na mi la ruac kɛ wi̱i̱ yɛ gua̱n i̱ ruac. Mi tëë mi a dui̱r. Ɛ dɔk banɛ la̱r dɔk, dɔk cia dui̱r ya dui̱r. Mi tëë dui̱r mi ya dui̱r Lɔw ba la̱r kɛ Lɔw cia dui̱r ya dui̱r. Mi tëë dui̱r mi ya dui̱r Bul ba Bul jiö Bul cia dhɔn Nuɔ̱ri ya destroy. Mi tëë duer mi ya duer thok duer cieŋa. Banɛ kɛ jiö mi cia duer mi cia lɛl ɛ duer. Ɛ jɛn bi dhɔn Nuɔ̱ri bɛ kulɛ tek. Kä yɛn dhɔl ɛ kɔn ɛ jiay rɔ̱dun. Ma gui̱ni mi bi dhɔn Nuɔ̱ri bi ɛ jakä gɔaa. Cu cua käp ni riet kam ni na i̱ käp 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 käp. Wec la na ruac thi̱n ni. Nɛy di nak kɛ dhɔran ɛ wal ɛmɛ. Kɛ kɛ nɛy di la gaŋ kɛ dhɔran. Ɛŋu canɛ rɔ thiec ɔ? Ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ɣöö bi Laŋken bɛ kään ɛ ca bi Laŋken ca bi waŋ. Ni mëë kua tuk kuäär kua tok. Ɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ma bɛ U-turn bi lat ɛ wal ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl bi cieŋ bi waŋ kɛ jɛ mɔ leŋ ŋu. Ŋu canɛ rɔ thiec ni mɔ. Yɛn dhɔl nyin tiɛn ni kɔn bi cu wä riŋ ni yɛn. Ɛ jɛn kuëëth ɛnɔ, ɛ jɛn kuëëth ɛnɔ. Pär ruac ɛ latdä ruac mi ciɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ wur mi cual ɛ Wäl Nyääk. Ŋa̱c jɛ ca ruac ni mɛ ca bi lim. But ba liŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Wec lɔkä mɛ kui̱ yɛn ɛ destroy yɛ. Ciɛ ji̱n Wäl Nyääk. Nɛy dee ya wänä pan. Ciɛ ŋuuri. Kä ciɛ ma dɔɔn ɛn Galuk. Te ya thuu pan ɛ Jebɛ. Nakä kɛ ciötdu ɛ ji̱ responsible. Yɛn ɛmɔ bo̱o̱th dhɔl. Kuɔ cia Jebɛ cia jiö ber kɔn ni na wänä. Kuɔ bi nɛy kulɛ wä. Kuɔ ruac mɔ ca lat. Ca lat pan. Ɛ Ga̱a̱cdol mi mɔ raandun ɛ supporter run. Ga̱a̱cdol te Khartoum exactly mëë cɛ lat pan cɛ lar ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba Lɔw ba kɔn wi̱i̱ yɔ̱t mac jɛ Jebɛ. Bi ma bo̱o̱r bɛ kulɛ lɔ jiɛɛn. Kä waat kɛnɛ Wäl Nyääk kɛ ɣöö bi kulɛ wä kä köpɛ. Jɛn ɛ ci tuɔɔk pan. Ɛ jɛn exactly mi ci wä tuɔɔk. Ca ciɛ mo̱o̱r ya yonä. Ji̱n Wäl Nyääk. Kuɔ̱ŋ gat lɔɔkä mëë dee nä. A kuanä kä köpɛ. A kuanä kä wun buut gua̱a̱c ca kä wä nä thi̱n ɔ. Ŋäc yiëë wä wanä ni ɛn gat lɔɔkä. Kuɛ a ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ lɛ gaŋ. Kuɛ a ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ lɛ gaŋ. A ɣöö ja̱a̱ŋ cia rɔ kulɛ bi la̱th ala thi̱i̱k. Kuɛ a ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ lɛ gaŋ. Kɛ riɛm cië muɔɔrikun. Cia rɔ kulɛ bi la̱th dup ala thi̱i̱k cië mɔ ca yɛ ku yuɔr piny ca yɛ ku yuɔr rɛy lɔ kä Tondor. Rɛy ko̱o̱dä thilɛ yɛ thurbil, thurbil in jiäl kɛ yɛ ti wakä thar yɛn i̱ tet liŋ nɛy kɛ. Ta̱a̱ ku bi jiä. Ci ri mi jiä la wa yɛ wi̱i̱ kacni. Yɛn wuni lɔɔkä di buɔ̱m buɔ̱m. Wi̱c ciɛ rut kuɔɔk naan ciɛ ji̱n Wäl Nyääk. Piɛth thi̱n mɛ ŋa̱c jɛ ni mɛ kuaŋä dap män tämɛ. Tɛm mi guur kɛ raan. Ɛn da̱a̱ tɔt kɛ li̱w ɛ duunu. Ma bo̱o̱th dhol ɛn ka bal diaal kɛ nɛɛkɛ. Mi kuɛl ɛ dee cieŋ ɛ leŋu. Ɛ duur yio̱w ma ca̱r mi tekä thi̱n ji̱n kä Jubɛ. Ma kuul ɛ li̱w ŋa̱a̱t ɛ tämɛ tɛ gaat yio̱w ma ca̱r ɛ li̱w. gaat Riek Machar iliw. Ci li̱w ni gaat Lɔɔkä. Ku la wee yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, nɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. A cuŋni kɔn ɛ bum. Mɛ la jiɔ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ cäŋ mɔ ca tɛth dhɔl nyin tiɛɛni. Kuɔ̱m mi bec kä kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛth mi gɔaa mi ca kulɛ dee wee la̱t kɛ. Mëë ɣän lar jɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Cuɛ la wä tɛth dhɔl ti nyin tiɛɛni tekä Gambɛlɛ. Ti ca wä bo̱o̱th ɛ wur cɔal i̱ Gatwec Thuat. Gatwec Thuat ŋäc yɛn ɛ. Ɛnɔ. Mɛ biɛt ɛmɛ kɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl la thiec ɣä na Galuk ɛŋu Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl jaani. Ɛn bɛ lo̱kä. Tɛ dhɔl nyin tiɛɛni ya rɔw yuɔth thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ba kɔn jiɛn kuän. Cuɔ kulɛ dee go̱o̱ri dee ciötdä wä ŋa̱r ŋa̱r kɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ca ro̱diɛn wä lɛl yakä bo̱th ɛ wun cɔal i̱ Gatwec Thuat, Gatwec Thuat kuec jɛ ni wän. Ram mi kɛl kä ga̱r kɔn kä ga̱r Nathir. Bi rɔ wä yuɔth thi̱n ɛ wanɛ wä Gambɛlɛ. Tekɛ rial kä mäni document ni. Ti ya go̱o̱r ni kɛ thok buny. Ca go̱o̱r ni kɛ thok jɛ lam ni. Ni Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ala wä full organization. Ca rɔ wä yuɔth thi̱n ŋa̱ckɛ ni wä dɔ̱ŋ tɛm ba yu cam thi̱n. Kɛ puɔ̱ny warɛgakni. Mëë ca warɛgakni ti yɛ rial kä. Mëë yakä wä nɛn ɛ kɛn. Te mi yakä wä tɔ̱w duel i̱ kɛn. Kä mëë göörä mëëdan a ɣöö gari wuni Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Tɛkɛ mi gɔaa mi lät ɛ ɣä kɔn. Word puɔ̱nydɛ ɛ doctrine kä yɛn nɛy ti kɔn cia duel gɔ̱rä. Psychology word ɛmɛ ɛ jɛn ɛ lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Word mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl, no̱o̱ŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ciɛ di̱t ni ɣöö i̱ organization bi na i̱ ɣöö mi thi̱n. No. Ɛ philosophy biɛnyit mɔ te jɔɔdɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛ lar jɛ ɣöö duŋ mi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl ci gaat Nathir yikɛ dee li̱w kɛn rɔɔdiɛn. Ciɛn tämɛ mɔ ca liŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl ɔ. Li̱w ɛ kɛl ɛn tämɛ. Ciɛ mɛ li̱w ɛ kɛl pan. Pan kɛ gaat Ciɛ Läŋ kɛnɛ gaat Lɔɔkä tëë li̱w kɛɛl. Kɛ ɣöö tämɛ a riet kä ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. A jɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛɛl. Ciɛ mɛ li̱w ɛ kɛɛl pan. A jɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö mi tëënɛ tëënɛ kɛɛl. Mi li̱ewnɛ li̱ewnɛ kɛɛl. Jɛn ɛ lar ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl. Wut mi cɔal i̱ Gatwec Thuat. Ŋäc yɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn in tekä Gambɛlɛ. Warɛgakni tɔ̱rɔ mëë yäkɛ la̱t yäkɛ rialikä ni gɔaa kakɛ jɛ. Cuɛ käm ɛ ruup. Cuɛ rɔ moc dhɔl nyin tiɛn kä Gambɛlɛ. Kuɛl ɛ go̱r wä dee ciötdɛ derɛ päl. Kɛ ɣöö cä ŋu kulɛ lɛl. Kä latdä ni ɣöö Nuäär a lapɛ kɛl, Nuäär a jäl kɛɛl. Mëë cɛ kɛ naŋ kɛ 1 year in tämɛ Gatwec Thuat la biɛtdɛ di biɛtdɛ cɛ dee mɛ lar na. In tämɛ ja lɛl ŋu kɛ kɛn cɛ kɛ tɔ̱ɔ̱n wee duëël kä Gambɛlɛ. Ɛ mi ji̱ ram mi te kä Gambɛlɛ mi kui̱ yɛ wee Nuäär ɛ kɛl mɛ cä ruac kɛ jɛ pälɛ lo̱o̱ni wee bi na rɛ expose. Ci na dee lɔ ben wee mi nyiecni na kä te na kɛ gua̱n tɛɛr. Cäŋ ëë mëë jɛ tuɔɔk ɛn duŋ köpɛ. Mëë ci Nuääri jɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kä Lɔw ɛŋa kukɛ sɛɛp ɛn tämɛ. Ciɛ kuek ti nyin tiit. Ɛ kɛn ɛ cuɔr rɔ yuɔth thi̱n. Ca ji̱ köpɛ diaal yakɛ sɛɛp. Cu Gaaguaŋ liŋ ni ɛ kɛl. Cu Gaaguaŋ rɔ nyɔɔt ni yuɔth thi̱n. Ca bi nyɔk li̱eŋ ni ro̱l cieny ja̱a̱n ni rɛy Gaajaak. Ci Gaajaak diaal rɔ̱diɛn nyɔn ni yuɔth thi̱n. Ɛ wä gaat Nuäär ɛ kɛl. Wec Lɔɔkä mi däkɛ. Banɛ rɔ man ni thi̱n. Ciɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Ciɛ nɛ go̱r kɔnɛ. Ciɛ kui̱ ti nyin ti̱i̱t kuɔ Lɔw diaal wä käpɛ kɛn. Mäni wä bi Lɔw bikɛ breathe ɛ walɛ kɛ cieŋ kui̱ ti nyin ti̱i̱t. Ci tɔ̱ Nuääri diaal. Ci ni go̱r kɔnɛ. Jɛn ɛ luɔt ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cieŋ kɛ luk ɛ ram mi tɛth lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö ŋän cäŋ ɣa̱c ɛ ɣöö rɛy tëëkädɛ ca liŋ ɛ Nuäär. Thilɛ wee mi dee Nuäär mi la tɛth lɔaac ɛ ni Kuoth kärɔaadɛ. Ku mëë cä lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɛ jɛn ɛ kɛ cieŋ kui̱. Ɛ ba Lɔw diaal ba käp kɛ tet kɛl. Amäni mɔ ca köp ɛ luɔc thi̱n ɔ. Ciɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛnɔ. Ba cuɔ dui̱r ɛ wur mi yual Gatwec Thuat. Cuɛ document ɛ dee kuɔn duɔ̱ɔ̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ciɛ yɛn nɛy diaal ti mi ci raan i̱ duel gɔ̱rä ɛn document ɛ jɛn la very important. Ci gat wec that jɛ rɔw yuɔth thi̱n jakä cɛ yɛ wä tɔ̱ wä Gambɛlɛ. Kɛ ŋäcni wä dɔ̱ŋ tɛm ba wä cam thi̱n ŋɛn nhiam. Mi kula gɔɔydɛ nɔmɔ. Mi kula gɔɔydɛ. Pä ɣän duŋ Nuäärä kɛl. Duŋ mi thil i̱ ruac ɛ pan ɛ ci tuɔɔk ca nɛ kɔn wä nä pan. Ɛ wäl nyääk. Ɛ jɛn ɛ dee lat ni pan mäni ɛ walɛ kuɛ la ɣöö duŋ Nuäärä kɛl ɛmɛ. Bä luɔc thi̱n Nuäärä kɛl ɛ organization mi gɔaa. Mi cual i̱ ɣöö ciɛ organization ni la duŋ mi̱eth ɛ organization kä ɣöö bɛ Nuäär bɛ dhɔr Nuäärä bɛ nyɔk kɛ organize. Bi Nuäärä ŋa̱c ɛ ɣöö future ɛ leŋ ŋu. Bi Nuäärä ŋa̱c ɛ ɣöö ti rɛy buli walɛ ɛ ɣöö ti rɛy leni walɛ cɛ lon i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ciɛ ji̱ raan kɛl kä Gaa-jaak. Mi ji̱n ram mi te ni rɛy leni yɛn ɛ ram mi te nyuurä kä Gambɛlɛ ni rɛy Gaa-jaak wanɛ mɛ. Kɛ jɛn lapɛ kɛl. A jɛn Nuäärä kɛl thil Nuäär mi dɔ̱diɛn. A jɛn ɛ luɔtdä nɔmɔ ɣɛɛr. Mi ji̱ ram mi te ni rɛy ɣa̱a̱ni kä Bentiu. Yɛn ram ɛ näk kɛ pan kä Wun Buut. A jɛn yɛ Nuäärä kɛl ɔ. Thilɛ ɣöö Nuäärä da̱ŋ rɛw ga̱r. Thilɛ Nuäärä diɔ̱k. Thilɛ Nuäärä ŋuan. A jɛn Nuäärä kɛl ɔ. Ɣän ruac nan bä lat ɛ wek kɛ wä nhiam. Wut ɛ cia cuet ɛ liŋ pan. Ɛ ci cuet ɛ media thieŋ. Ɛ cual i̱ Ga̱a̱c Dol. Ɛ jɛn ram ëë cä ka̱m warɛgakni nyi Nuäärä kɛl kä ca ka̱m warɛgakni nyi Nuäärä kɛl kä Sudan. Jɛn ëë ci wä päl kɔn kä ruac ɛ pan. Wut cual i̱ Gatwec Thuat. Ɛ jɛn ram mi tekɛ warɛgakni diaal nyi Nuäärä kɛl kä Gambɛlɛ. Bi neen lo̱o̱ni ɣöö banɛ rɔ lɛ bɛ expose. Kä te na ko̱rä ni. But now Gatwec Thuat ba warɛgak Nuäärä kɛl. Ba naŋ kɛ jɛ. Kuɛ cä yio̱o̱kɛ yuɔr piny cikɛ yio̱o̱kɛ. La nɛn kɛn te mi kuany nyinkiɛn puɔ̱k kä social media. Nuäärä kɛl, Nuäärä kɛl, Nuäärä kɛl baŋ kɛ thurä ni. Ci jɛn ɛ luɔt ɛ wä Nuäärä kɛl. Ca warɛgak ni wä cuɔt piny kuan a la ŋua̱ŋ kɛ kɛn kɛ ko̱ la liɛŋä jɛ i̱ wa tɛk ti la cä kɛ block kä nyin kä diaal ni. Ku ram mi lät mi cär yɛn nɔmɔ. Ɣän Gatluak cä dee go̱r ɣöö bi nɛy tekɛ association wanɛ.